chini mass deportation ni rasta. বঞ্চনা চলবে না। ত্রিপুরা সরকার কর্তৃক এডিসির সমস্ত কর্মচারীর বেতন বঞ্চনা। CEO no je rimani, amo to norokno soft copy rohorkha, je receive copy, omo. O jaga o khub polite language khe chini Khumulwng Town Committee, Tripura Employees Federation borok chithi swikha. Omono pori khnarimani ulo chini Chief Executive Officer bobo haino sentiment nangjakha. Tamoni himale naidi, khoroksa khoroksa kormocharini pisone ba uklogo bini poribar tongo, poribarni jaiti gusti tongo. A jagao chwrai khwnai porna tongo, school fee rina nango, college fee rina nango, tai loan, house loan najak, gari paijak, amo EMI rok rina nango. Tamoni himle chwng omo keboni birodhi thangmani ya, kebono omo sudu TF ni bagwi simi ya, but je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni under o je chakri khai tongnai rok ni je beton thik mote khe timely o sogya ni effect wng paikha. Tamoni bagwi EMI interest bari thangnai, pokwi thangnai. Amoni bagwi chwng borokno request khainai saka je, hwnkhe aro thangwi chwng sai mankha, o je delay wngmani omo ADC ni aro ya. Bo jagao hwmale state government fund release khaikha hwnkha hwnkhe se tribal welfare ni hoite ADC o rang sok paio. Tar mane chwng omo clearly sai mankha, omo kaisa je state government ni je kunu karoni phano amo delay wngwi tongmani, amno chwng clear khaidi hinwi chwng strongly request khai kabukha, kha khaio je chini o je words no bo tabono email kha rohornai state government no, state government omono nukmani pore chwng kha kao je omono tinini bisingo beton riya tongwi de mano maya. Karon TF ni voice omo sara duniya sogwinai, TF sring tongglak, TF kesen tongglak, TF tini yakhe khwna phungni bisingo chini employee rokno chwng omo guarantee ri sanai je borokni beton mayasa chwng thuglak chaglak. Nangkha hwnkhe taibo kotor chuba khainai chwng. Omo kha khaio TF ni khorang bai kunu sorkar je omono riya khai tongnani thwngnani boni political game o chwng tongya. Karon chwng o voice labour rokno ba employees rokno beton riya hwnkha khe desh porjonto se weak wngwi thangnai hai se. Karon jodi si chini executive heads, legislatures rok, jodi si je government run khainai rok, borok buchikha hwnkha khe omo hai inhuman act khaigana. Tamni himale the right of the salary for the employees are the basic human rights. Omono kunu politics bai gwdalnani amno chwng sujug diglak. To.